ubwiza bw'Imana bukubira special nimba ubyizera uvuga uti amina. Haleluya, amen. Imana ishimwe cyane, Bwana asifiwe sana. Kuri uyu munsi Imana yaduteye iteka mu ishengero ryacu rya Life Center, kandi ndashimira Imana ko igihe cyose ihora itwibuka ikadutera iteka, ikaduha abashitsi b'iteka. No munsi umwe mu bashitsi dufise hagati yacu ni nyene iteka umukuru w'inama nkenguzamateka, yazananye n'umudamu wiwe yatugendereye, akaba kandi ari n'umurongozi w'ishengero rya Methodiste Uni, akaba ari representant legal, kandi akaba asanzwe ari n'umukozi w'Imana nawe. No munsi yaduteye iteka kuba hano kudutemberera no kuza mu ishengero rya Life Center, ariko kandi ntiyaje wenyene, yaje aherekejwe n'abandi bubahwa bo mu nama nkenguzamateka bamuherekeje, bari kumwe n'abandi bagize ibiro vyiwe. Ndashaka nabo mufashe tubakire dukomera amashi Imana. Haleluya, ko batwimviriye mu ntango z'umwaka bakaza kudutemberera, bakaza kugendera ishengero rya Life Center. Rero kubw'ivyo ndashaka gusaba umushitsi wacu w'iteka kugira ngo ashike hano imbere atumburamutse, adushikirize ku mutima ico yumvise yaje adutekereye umurongozi mu kigo c'Imana kandi nk'umurongozi mu gihugu. Ndashaka dufate umwanya tuvyagurutse tumwakire mu cubahiro ciwe Imana yamuhaye, tumukomera amashi ashika hano imbere. Munkundire tugire uku abazanye ibiganza turamukanye mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Haleluya. Raba mugenzawe umutwengere gusa, ntagire ikindi umuvugisha, umutwengere gusa. Ndashimira ashobora gufata ibyicaro bubaho kugira simpave ndabatwara umwanya. Munkundire nshimire umwongere w'ishengero kuri kano kanya ampaye, ariko manze mu nkundire by'ukuri nshimira Imana. Haleluya, yakoze kutwakira kandi byose yabivuze, ntacyo mpava nongera ko, kandi kubera ko yavuze ko amasaha mwijira tuzazogira amasaha, ariko muri ino si amasaha yo ni ngombwa kugira ngo na cyane cyane mu gisagara ca Bujumbura, twebwe hari ya ruguru Gitega tuba amasaha ntagenda cyane nko ngaha ntiyihuta cyane, ariko mubwe ngaha amasaha arihuta cyane. Ndashima Imana ko uno munsi mwanyugura imiryango. Byari gushoboka nkababwira ati nzoze kubaramutsa mukavuga muti turafise programa, kubera ko nanje ndi umurongozi. Hari gihe usanga mu mashengero dufise ama programa bisaba yuko nyene ari ama programa yiwacu. Kwakira abashitsi ni vyiza, muga hari gihe usanga kubera programa tuba twategekanije ushobora kumubwira ati byari vyiza, ariko bishoboye kazoza kundi munsi byo bavyiza gusumba. Ariko ndashima ko mwaciye munyemerera kugira ngo tubane uno munsi. Byukuri iri shengero n'ubwa mbere ndarigendeye, ariko kandi niryo shengero rya mbere ngendereye muri uno mwaka mu yandi mashengero kiretse iryo ndongoye. Ntari nare bwagendere muri uno mwaka kubera ya Mungu ya mbere nayimaze mu ishengero. Hanyuma uyu n'umunsi rero navuze ngo maze kuramutsa ishengero ndaribwira ati ubu rero ndagiye gutemberera bene data nabo. Rero ndanezerewe ko ntanguriye hano
murabizi umushitsi abashitsi bakino gihe hari gihe usanga bagusumbya amanyama kakira umushitsi ugasanga ahubwo witeye ingorane ukamugururira muri saro mugabo usohotse gato ugasanga amaze gushika mu vyumba kimvira atabashitsi bakino gihe nabo nyene n'ingorane nico gituma nabanje gufata akanya kugira ngo by'ukuri simpave nsanga nabaye umushitsi w'ingorane manza gutekereza hanyuma nabonye ko hari ibyo duhurira ko mugabo no munsi mwameze nk'abifatafata mwifashe nabonye n'aba protocol rimwe na rimwe hari igihe nabo nyine usanga nyine bibacanga ariko kandi ko kazi kabo mugabo nagira manze maguru gatoyi bariya babanze badufashe nagenda babwire muratambye mu ngoro y'Imana nta handi muzotamba udatambiye mu ngoro y'Imana hanze ntibatamba hanze hari byaseriye gusa Yesu nashimwe haleluya manurera we manurera we manurera we manurera murambabarira mufate ibyicaro narabye isaha nababonye ndabishinze twotahira gutamba haleluya twotahira gutamba nababonye basha twotahira gutamba ariko mumfashe muzingure Bibiliya mu butumwa bwiza bwa Luka 15 yego mungumirize ngaha gatoyi sivyo narariwe narachunguwe ndumwana w'Imana ndumuraganwa na Kristo
Luka 15 umurongo ni wa 25 muri wa mugani w'icangazi. Simvuga ku mwana w'icangazi no munsi, ngira tuganire mwanya muto kurujya mwana yasigaye mu rugo. 25 havuga ngo ariko umwana wiwe w'imfura yari mu murima, ariko araza agira shike ku nzu, yumva inanga n'intambo ariko barabyina. Ahamagara umwe mu bashumba aramubaza ibibaye ibyari byo. Aramwishyura ati murumuna we yaje, so yamubagiye yashuri inuze, kuko amubonye agikomeye. Araraka yanka kwinjira, se arasohoka aramwinginga, maze abwira se ati raba iyi myaka ingana icyo ndagukorera, ntaho nigeze kwanka icyo wangeze ko, nanje ntaho wigeze kumpa n'agasuguru ngo nezeranwe n'abagenzi. Maze uwo mwana wawe aje yamaze ibyawe abisambanisha, umubagira ishuri inuze. Nawe aramubwira ati mwana wanje, tubana iminsi yose, kandi ibyanje byose ni ibyawe. Ariko akanyamuneza no guhimbagwa biratubereye, kuko murumuna we yari yarapfuye none arazutse, yari yarazimiye none arabonetse. Dukomere amashimana. Turangirize umurongo umwe mu gitabo mu ikete Paulo yandika Abanyefeso igice cya mbere murongo wa 3, avuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo se iragahezagirwa, yaduhezagiriye imihezagiro yose y'imhemu ahantu ho mu ijuru muri Kristo. Haleluya. Iyo Mana iragahezagirwa. Ashobora kuzinga Bibiliya. Nzabe abakenguza amateka mu cyubahiro cyanyu muhaguruke muramutse ishengero. Turi kumwe n'abakenguza amateka babiri batuye mu gisagara cya Bujumbura. Umwe nibaza kanavuka ngaha muri no komine nyene. Uyu avuka muri no komine nyene. Uyu ari hari muri Muha. Uyu nani umukenguza amateka wo mu ntara ya Muramvya. Turi kumwe n'umuyobozi mwishikira mu gisagara cya Bujumbura. Naramutse ihanga ry'Imana. Imana iguha umugisha. Turi kumwe n'uwajya serukanya kwa mustanteri wa komine Mukaza, nawe nyene naramutse. Turi kumwe na chef de zone wa Nyakabiga, nawe nyene naramutse. Haleluya. Nkuko yabivuze umwungere, ndi kumwe n'umufasha wanje nkunda cyane. Haleluya. Ntibintera isoni kubivuga. Hari abandi bagabo iyo bari kumwe n'abagore babagenda buke buke, niyahuye n'abantu aca yitaba telefone ngo hallo, kugira abanza reke arengane. Haleluya. Imana arakoze kukumpa sheri. Ndumwana murugo kwa data, Ineza tatukaniwe, Yesu yampiriye amaraso anyoza ibyaha,
umwana mu rugo kwa data. Nakuzaniye ijambo rivuga ngo ntupfire mu nzu kwa data. Haleluya. Ntupfire mu nzu kwa papa. Yesu ashimwe cyane kandi adufashe. Navuze ngo sinza kubabwira ku mwana w'icangazi kuko ndazi kenshi na kenshi dusomye kino gisomwa turaba umwana w'icangazi gusa, ariko ni gake turaba kuri uno mwana w'imfura yarasigaye mu rugo. Mu yandi majambo naje kukubwira ngo ntube icangazi uri mu rugo. Hariho abantu bangarira mu rugo kandi yagumye mu rugo. Haleluya. Ntiyasohotse, yari mu rugo mugabo akaba umwana w'icangazi mu rugo nyene, akangarira mu rugo. Umunsi naje kukubwira ngo ntube umwana w'icangazi mu rugo kandi uri mu rugo. Ntupfire mu rugo kandi mu rugo arotegeza gukirira. Haleluya. Mu rugo niho dukirira. Utaronse amahoro mu rugo n'ahandi uzoyaronka. Utaronse umunezero mu rugo n'ahandi uzoyaronka. Imigisha ni y'abana bari mu rugo. Haleluya. Mugabo uravye uno mwana iyi mfura ya papa wiwe aravuga ngo hari ibintu bibiri yavuze abwira se ngo umwana umuherereza atashe, se wiwe yari yaramurindiriye igihe kirekire, abona umuhungu wiwe yari yarazimiye, aratashe aragarutse. Umutima w'umuvyeyi uramwanka, yibagira ibyo umwana yasize yononye, maze aramugumbira. Haleluya. Aramugumbira, ntiyahagarikira ngaho ngo acafata inka inuze, ishuri inuze, arayibaga. Baca batangura gutamba, batangura kubyina. Mu rugo haba umunezero. Imfura ngo siho yari iri, yari gukora nkuko yari isanzwe ibigira misi yose. Ngo itashe yumva akaruru, yumva imbyino, ibitari bimenyerewe muhira. Irabaza ngo habaye iki? Bino bintu biriko biraba ngaha nibiki? Ngo umushumba aramubwira ngo ni mwene wanyu yagarutse. Rero abantu batanga inkuru ntihagarikira ngaho. Bene data, hari igihe umuntu aguha inkuru ikaca igushira muri kurusirikwi. Umushumba iyo atongera ko kajya kanati yaciye abaga yashuri inuze, byari kugendeka. Ingorane umushumba yagize aca atanga inkuru niba atari gutanga muri uyo mwanya. Aravuga ngo uzina amakuru, erega mutoyi wawe ntiyagarutse gusa, papa wawe yaciye atunganya ikirori, aca afata yashuri inuze, yayindi nyene. Urayizi nawe? Urayizi? Atego atijya nyene niyo yaciye ashira hasi. Ubu niyo bariko bara atisa ati mubagiye iki? Ati suramo numve. Ati yashu. Ati iyihe? Atisa ati mwinuze. Ati iyihe? Ati none we ntayuzi. Bica birahinduka. Imfura acara shavura, ishari iravyuka mu mutima wiwe. Mbere acaravuga ati ko bimeze uko no kwigira sininjira. Serarindira ko umwana ashika kugira ngo basangire umunsi mukuru. Baramugira ati uzine makuru. Ati yanse kwinjira. Ati habaye iki? Ati yanse. Papa waramanu arasohoka, aragendera mubembereza. Hambwa terega mwene wanyu yaje. Arambwira ati papa, ati urandesevye.
niko desu sana, tijewe imyaka tumaranye ndagukorera kandi nta n'umunsi n'umwe nigeze ndakugamba, sinigeze ngaba ibyo wantuma byose narabikora. Mugabo papa, nta n'umunsi n'umwe yewe sinari nkere basi n'ishuri y'inka, agasuguru vrema n'agasuguru nta nakuwigeze umpa kugira ngo nezeranwe n'abagenzi. Imyaka yose ndagukoreye, nirirwa mu mirima ncunga ngirane niruka nkabiri icuya. Mugabo ntiyanavuga ati basi petit frere, yavuze ngo wa mwana wawe waratashe yarononye ibyawe byose, yarabisanzaje, arashitse n'urutwe ucimubagira ishuri nutse. Tivye abakino giye urumva ntibavyorosha, bacaza barakoresha n'ibyo bya vieux Ntunde kure mana we, ntagufise nta buzima sindobaho. Ntunde kure mana we, ntagufise nta buzima sinobaho. Ntunde kure mana we, ntagufise nta buzima sinobaho. Uravye uyu mwana w'imfura yagendanye igisebe, niko ko yarakoreye se, mugabo yari yarapfiriye mu nzu, yari yarakomerekeye mu nzu. Mu yandi majambo yaragenda agakora kubwo kubaha papa, mugabo hari ikintu yarabuze, nta munezero kuko aya majambo yavuze yagaragaje ibintu yaramaranye igihe kirekire, ntibyiyadukije. Biragaragara ko ari ibintu yaramaranye igihe kirekire, mugabo akanga kwibwira papa wiwe. Atira mu rugo, yangarira mu rugo, mbere asumba wa wundi yagiye hariya. Hari abantu dupfira mu ngoro, mu nzu kwa papa, tugapfira ngaha. Murongozi ishengero rikuzura, mugabo tugatunga abantu bamwe bapfuye kandi bagapfira ngaha. Akavuga ngo nintaza pastor hava mbazi yo nagiye, tikugira rero nirinde kuguma ibyo bibazo, nzoza nicare ngaha. Ariko akaza nta munezero. Hari imigwi ibiri y'abantu, abambere nabicwa na bene wabo nyene, ugakomerezwa n'uwo muririmbira hamwe, ugakomerezwa n'umukozi w'Imana mugenzi wawe, ugakomerezwa n'uwo musangiye kurongora abamama, ugakomerezwa. Nta kintu kibabaja nko gukomerezwa n'uwo gukijije. Nakunze kubwira barongozi bene wacu, bene data, ntimuze mutangara uno munsi abakristo turongoye batakiza kutubwira imitwaro ngo tubasengere, kubera ko araza yakubwira apfa gusohoka umutwaro wamusanze muri quartier, apfa gushika muhira ibyo yakubariye mu ibanga avyumva byamusanze hari. Ico gikomera akakigendana akagwana intambara wenyene, akabura n'uwo mufasha kurera umutwaro, ukavuga ati ninawubwira abamama bagenzanje ni hatari bataniceka. Kubw'ivyo reka mvume ndawikorera je nyene.
wa muririmbyi aca avuga ngo hari byinshi uhura nabyo naho watakambira Imana bigasa nkaho itakwitayeho kubaho kamenga ntacyo bikikumariye babaye nshuti wasubiza amaso iyo uvuye ni kure kandi ni habi cyane watekereza aho ugiye bikagukomeretsa umutima nyamara wareba abandi uko babayeho rwose ukiyeba nshuti ibyo unyuramo biruhije nshuti uwo mwami arazura n'ibyapfuye iby'igihe gitoya aravura abakomeretse imihezagiro yose iri mu mwami wacu Yesu Kristo ibyo ntibigatume upfira mu nzu kwa data bandanye uyizere yarasezeranye ko izobana nawe yasezeranye no muri ibyo bihe wakomerekejwe n'abantu muri ibyo bihe nyine muri ibyo bihe biruhije Imana yarasezeranye kuzobana nawe nubwo wabona ko bitevye ntabwo rizohera Imana yacu niyo kwizerwa haleluya iyo Mana niyo kwizerwa birashoboka bene data bakagukomeretsa birashoboka aho mbere ubona atasaganirizo birashoboka ukabugenda n'ibikomere uno munsi naje kukubwira ureke gupfira hano mu nzu kwa data aha naho gukirira aha naho kuruhukira amahoro ari ngaha amahoro ari ngaha ntacyo bitwaye umve ntacyo bitwaye uyu ni umugwi wa mbere tugenda dukomeretswa tugapfira ngaha ukabura isaganirizo mugugira kabiri wapfira mu ngoro y'Imana ni abantu bavuga nk'ujya mwana ngo papa maze imyaka myinshi ndagukorera ariko hari uje hirya y'ejo wamaze kumuhezagira ryo utarampezagira mwene abo bantu ntibigera banezerererwa n'umugisha wa bene se agakomereka kubera ko kimbure akavuga ati kuva dutangura life center jewe natanguranye nabo mugebo ndavye nsanga ababandanya bahezagirwa nabo mbere nakiriye nigishije batari bazi no gusenga ndabakomeza mu gakiza ariko no munsi bose baranciye ko umururazi ukaza mu mutima bakavuga ngo papa nta nagasuguru wigeze umbagira kandi naritwararitse ibyo wantumye byose akaraba akabona umenga Imana yaramwibagiye ntabwo yaguhebye ntabwo yakwibagiwe nubwo bimeze bityo
ntabwo yaguhebye ntabwo yakwibagiwe nubwo bimeze bityo. Ugasanga wahora uramutsa mwene so kubera umururazi wamaze kuza muri wewe, niyo arenganye ugatangura kuvuga ngo ahubwo urutwe rwiwe. Yiyambariye Imana iramuhezagije agahuzu, araje gusenga, abamama renda bakunda. Haleluya. Wa wundi bareka kutwirata ko ngurabundi two tuguru twawe. Sasa reka kumutakishavu, vugana na so mwijuru. Haleluya. Bwira papa, reka gushavuzwa nuko mwene so hezagiwe. Oya, bwira so wawe. Haleluya. Kuko uri umwana mu rugo, uri umwana mu rugo. Mugabo kenshi ari gusanga twateye ishavu kuri bene data, mururaza ukaza ukumva nyene inzego irakuriye, niyo mugumbiriye ukavuga Yesu ashimwe, mugabo mu mutima ari wiyaga mu mutwe, mugabo basi ukavuga ati Yesu ashi. Muyandi majambo yari ufise inkota bari kumucumita. Abo bapfiriye mu ishengero, bapfiriye mu ishengero, ugasanga ni ngorane. Navuze ngo ntugapfire mu ishengero, ntupfire ngaha mu rugo. Umugi ugira gatatu wapfira mu ishengero, nabo nita inyererezi canke les prostituées spirituelles. Bumva ngo andazi ni ku gicenda, sibyo? Aha ni ku gicenda. Bumvise ku igicumi na rimwe ngo haraje umukozi w'Imana International, bakaca birukayo. Ngo habonetse umukozi w'Imana ngo akubwira ibyo wewe byawe ntabyuzi. Ugiye kurondera yiki? Ibyawe ntabyuzi. Ugasanga twabaye inyererezi, aho wumvise hose ukirukayo, kumusaga ukiruka, mu Cibitoke ukiruka, kumutakuru ukiruka. Kubera iki? Kubera ko mu bisanzwe byakunane gutahura ingene Imana ikora. Ndakunze kubwira abantu, hari abantu naho uragira gute, Imana itazofi guhaye miliyoni 10 mu mufuko wawe kandi atari ukwinkwanka. Oya, kubera ko iratuzi gusumba uko twiyizi. Haleluya. Icyambere Imana ibabaye ni umutima wanje n'umutima wawe, suko idafise amafeza n'amazahabu. Ivyo ni ivy'Imana. Haleluya. Mugabo irazi wowe iyaguhaye niwasubira kugaruka mu ngoro y'Imana sha. Oya, iyaguhaye wewe mama we. Iyumbire haraba abantu afise gusi inoti 100 arabyimbasha ukamenganisha gitumbura, agatangura kugenda garira ku bantu ngo no guturisa amakofi jewe ku noti 100 gusa. Iyumbire ufise miliyoni 10 na quartier yose wocuyigura. Rero kubera ko Imana ituzi kandi yifuza ko tuzoshika mu ijuru, aricyo kiyihimbara. Yesu yatanze ubugingo kugira ngo aturokore. Ntashaka kugutakaza, arakurinda ibyo bintu byose byotuma utakara. Anadoze tu agaserumu doze, nupfa nukira ntuwari inzara, anadoze. Haleluya. Ikimuraje shinga
nukagushikana mu ijuru. Yego rero ugasanga abantu bazimiye birirwa muri prostitution kuraba ngo nanjye ngo ndabe ko ngo umukozi w'Imana ngo yumvugishwa ko ngo nanjye ngo mpezagirwe ngo nguko natehezagiwe. Oya kandi rero ndakunze kubwira abakirisi muze muraturinda amagorwa twebwe abakozi b'Imana. Kirazira bene data nshuti z'umusaraba, haleluya, aba turi kumwe aba dufatikanije urugendo, uze wiyubare. Si umuntu wari wese akwiye kuzara kurambika kikiganza, si uwari we wese gutega umutwe wawe ngo akoreko. Benshi muratuzanira amadayimoni tukirirwa tugwana nayo, tukisonzesha tukananuka. Mwebwe muri ko murarya umusosi n'isupu n'iki, kubera ko mwagiye kota umuriro mutazi n'uwawucanye. Igicaniro kiri ngaha, haleluya. Muze murota umuriro ngaha gusa, haleluya. Mugume ngaha mwota umuriro ngaha. Muvise abakozi b'Imana Imana yabahaye n'abanyene aba barababaye gusumba bari abo hanze. Reka kudukwegera ingorane, ugende kutuzanira amadayimoni hadutuma tugira jeune y'imisi 40 bikana tunaongeza zingine 40 jours zinakuwa 100 jours, binashindikana tunaongeza zingine 20 inakuwa 100 jours. Sasa mu mwaka wose ugasanga turiye gusa imisi 100 gusa. Iyi yose ni kugwana twisondesha. Munatukokotea sana bana, munatukokotea. Muturinde mwene izo ntambara. Kubera ko mwasamaye mwabaye abayererezi. Ahumvise hose. Oya, na Imana itogusanga, haleluya. Na Imana itogutabarira, haleluya. Nibikenewe ko wirigura genda hariya, guma ngaha nyene, aha niho yagushize, ukorara ngaha nyene, izogusanga ngaha, izogutabarira ngaha, izokwishurira ngaha. Nukeneye kwirigura yerera di. Nibikenewe. Twebwe turabashumba imbura kimazi gusa. Iye kurangiza, navuze gusa imigwi 3. Mwemu Imana ashobora gusigura n'indi migwi, kandi ibyo ntibikene ko wirigura genda gusobanuza, kuko turiyizi niko Paulo yavuze ngo mbega mwebwe ntimwiyizi. Abana arababwiye ngo mureke kuza murakurikira ubuescro bw'abantu, bakakuzirika ku cyatsi. Kumba mabanga ni wayamubariye. Iyo byuma by'amasengesho mwirirwa murajamwo, usiga ubimbariye ku muryango, akaca yibwira uri hari indani, ahamwe ati nubabona ujya mu mama cyangwa ujya mu papa yaje yambaga costume kaboneka, ati nujya nyene. Akaca atangura kwitembagaza avuga mu ndimi z'abapfumu, abanza kujugumira. Nage nababwira ivy'imwemu ntibajugumira, ntibijugumiza. Dusaba Imana izira twugurura amaso muri kino gihe cyanyuma. Hasanga ari abantu bijugumiza. Nage ivy'imwemu nurinda kwikanira. Oyaye uzobaze abafise izo ngabire nibirirwa hanige biza batazi n'ingere byaje. Muga hari abantu batangura kwikanira bakazunguruka n'abariko barahamagara dagoni. Oya, haraho mwabonye Yesu abanza kwitembagaza. Je ntaho ndabisoma, ahuye n'ubwo yamuga ati haguruka utore ikirago cyawe uragiye. Haleluya. Sinagi je namwe ndabona yabanza kwikanira ngo urinda kubirondera, urinda kwikanira. Kini bikanira mugabo kubera ko twazimiriye
twabaye abana b'icangazi mu rugo ntitukimenya no gutandukanya abavre n'abafo. Nubwo amagambo yanje ataba menshi, shima Mana kuko ndamahoro, mutima wanje himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nubwo amagambo yanje ataba menshi, shimba mwami, shima Mana kuko ndamahoro. Mutima wanje himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nubwo amagambo yanje ataba menshi, shima Mana kuko ndamahoro. Mutima wanje himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Nubwo amagambo yanje ataba menshi, shima Mana kuko ndamahoro. Mutima wanje himbaza iyo Mana, unezerwe kuko ndamahoro. Icyambere bwene data, nezererwa ibyo ufise iby'Imana yaguhaye kuri urwo rugero nyene, kandi unezererwe, wige kunezererwa umugisha w'abandi. Haleluya. Niba mbona umuririmbyi mugenzi wahezagiye, uzoshima Imana uvuga ngo Mana, abaringi tugezweho. Haleluya. Ati kuhezagiye naka nanje nije nkwirikira. Haleluya. Yego, nushavuzwe nuko mwene so musangiye umurimo ahezagiwe, ahubwo shima Imana uvuge ngo Mana, umutima wanje urimwe amahoro, ndagushimiye kutanguye natwe kutwibuka, kutanguye guhezagira abaririmbyi, nanjye ndashikiriwe. Haleluya. Wumva binezererewe. Imana yuzuza amahoro mu mutima wawe, utuze, kuko nkuko navuze ntabwo yaguhevye, irakuze kandi yitegure kugwira neza. Mugabo nezerwa di, nezerwe, urandura umururazi wo kwanka mwene so kubera ko Imana yamuhezagiye. Randura uwo mururazi, randura. Bagiye kubaka, urubyaro ruratevye, uwo mwubakanye magire mariage hamwe, numvise badne bagira bowe yamaze kwibaruka, mbere ntibarutse umwe yibarutse amahasa. Wewe nawe umaze imyaka 2, 3, 4, 5 ugatangura kugira umururazi. Nezerwa, hari impamvu Imana ikirindiriye. Haleluya. Haleluya. Hari impamvu Imana ikikurindirije, ariko binezererwe kandi wumve unezerewe umugisha wa mwene so. Haleluya. Bikunezere. Kabiri, haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako, wewe songa mbele tu, mema yako mbele. Haijalishi waliyosema kwako, haijalishi mapito yako, usiangalie historia yako tu, wewe songa mbele tu, mema yako mbele. Wewe songa mbele tu, hata neno la Mungu alilosema kwako, usikate tamaa,
kufikia ahadi yako. Wewe songa mbele, wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwako. Usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako. Wewe songa mbele, wewe songa mbele, wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwako. Usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako. Wewe songa mbele, wewe songa mbele tu, fuata neno la Mungu alilosema kwako. Usikate tamaa, kaza mwendo tu, ukaribu kufikia ahadi yako. Yawezekana historia yako tena, yawezekana. Usikate tamaa, kaza mwendo tu, nacho bitwaye ibyo bakuvuzeko, byo byaratumye upfa ugapfira ngaha, bikakubuza amahoro kandi uri mu rugo kwa data. Ibyo ntibisubire kuguhangayisha. Ndakunze kubwira abantu, na Kristo ubwiyo baramuvuze. Wewe unawaza kama uko gangi. Na Kristo bamubwiye ngo kaje sika gangu kanaka, sikali kapeti kaku 11 kaku 12 sikali kapeti kaku 12. Kagende tukaze hari na mashure kizi. Ntacyo bitwaye ibyo bavuze, byatumye ukomereka ugapfira mu rugo, ukabura amahoro wategeza kuyaronkera, ukabura umunezero aho wategeza kuronkera. Birashoboka ko bavuze ibintu byagutwaye, byagukomerekeje, byatumye by'ukuri ucika intege, ukumva umenga Imana yaguhevye, ukumva umenga no gupfa wopfa. Naje kukubwira ngo ivyo muri 2023, haleluya, 2023 nusubira gupfira munzu kwa data. Haleluya, umugisha urahari, amahoro arahari, ugutabagwa kurahari munzu kwa data. Biruzuye, nupfire, nusubira gupfira muri ino nzu, nusubira kuhapfira. Aha ntaho gukirira, saho gupfira. Icyo ndagusaba ni kimwe, wihangane gusa, nusubire kubabazwa nuko atagasuguru papa yaguhaye. Oya, ibyo ntibisubire kandi kukubabaza. Wihangane, ntubabazwe na bya bindi byose bakubwira. Oya, ariko wumve wogira ukwihangana, ariko kandi ucuvyuka ubandanye urugendo. Ucuvyuka ucubandanye urugendo, usubirane za nkomezi wari ufise, usubirane wa munezero wari ufise. Nagenda kubabwire, umunezero cyangwa amahoro ni ikintu tegeza kugarda jalousement. Nagire ikintu wemera ko gutwara amahoro. Uko byoza kose uzogwana intambara yo kugumya amahoro Yesu yaduhaye, nuyatakaze. Niwemere yuko hari ikintu icyo cyose cyoza kikunyaga amahoro Yesu yaduhaye
ayo wemere uhebe byose sauf amahoro yo mu mutima ayo uyagumye ntiwemere kuyatakaza amahoro yesama aruta yonarizi noneke ndabona kuko nize kwizera amahoro yesama aruta yonarizi noneke ndabona kuko nize kwizera amahoro umwami Yesu yaduhaye ntituyatakaze biguma canke vyoroha bovuga canke boreka isuri yoza imbeho ikagutera ukarara inzara ukabura amafaranga uriha y'inzu amahoro umwami Yesu yaduhaye ntuzo yatakaze kuko niwe yatakaza kugira ngo uyagarukane bizokugora amahoro ntuze wigera uyatakaza kuko niwe yatakaza niho uzobugipfa nyagupfa niho uzobugiye nyakugenda amahoro uyagumye se ujya mwana aramubwira ngo mwana erega ibyo mfise byose n'iby'iwawe twarabanye iminsi myinshi ndakuzi ibi byose mfise nturabe mwene wanyu ibi byose nabibikiye wewe ibyo nagiriye mutoyi wawe ntibiguhangayishe ni bito cyane kubyo wewe nakubikiye haleluya ntuhangayishwe mwana data ntuhangayishwe n'ibyo ubona abandi bariko baragirirwa ibyo ni bito kubyo Imana yakubikiye haleluya gusa ubu mwizigirwa komeza urugendo ubu mwizigirwa kuko ibindi byose yabibikiye wewe niko se yambobariye tireka kwirigura hangayika niko ko washavuye ndabona waratse mugabo nagenda guhumurize nubwo bimeze uko ibyo mfise byose n'iby'iwawe Testamana naramaze kuyandika haleluya Testamana naramaze kuyandikwa ibyo mfise byose uri umurago wabyo kuko uyu nanezerewe gusa ko yari yarazimiye agarutse nicyo gituma ndiko nanezerwa agarutse mu rugo mugabo ibyo mfise ngibiri gwawe ubuntu nibwo bwankijije kubwo kwizera w'Imana nagizwe ubuwonziwe kubwo kwizera icyo yakoze ubuntu nibwo bwankijije
Kristo none tuwigeze narahariwe narashuwe ndumwana w'Imana ndumuranwa na Kristo none tuwigeza. Urumuraganwa na Kristo kubwo kwizera Kristo twacitse abaraganwa nawe. Turi abana b'Imana désormais. Ntidukwiye gutinya, ntidukwiye guhagarika imitima, kuko imigisha yose data yateguye iri muri Kristo Yesu umwana wayo. Imigisha yose wiyumvira harimo n'ubugingo butazoshira biri muri Kristo Yesu. Ibyo ni iby'iwawe, uyo n'umugabane wawe. Haleluya, uyo n'umugabane wawe ko wahisemwo ukizera umwana w'Imana. Uyo n'umugabane wawe. Ntacyo bitwaye wamuvuga ngo nubwo norara inzara umugabane wo kuja mu ijuru w'iwanje. Haleluya, ubugingo budashira naraburonse. Haleluya, uyo n'umugabane wawe. Tugiye gusenga Imana. Nsaba umukozi w'Imana ashike hano mwungere. Ndakwifuriza kudapfira mu nzu y'Imana, naho gukirira. Dusubire gupfira mu nzu y'Imana. Mu nzu kwa papa biruzuye. Ibyo ataguhaye no munsi ejo azobiguha. Ibyo ataguhaye no mwaka mu myaka 2 azobiguha. Ibyo atagukoreye mu myaka 3 4 umaze niyagera kubigukorera azoguha n'agasunuzo. Haleluya. Ndakwibutse ibyo atahaye Yosefu mu myaka 17 umunsi umwe ku munsi umwe. Yosefu yahawe byose. Naho tubona Yosefu yareheje umugore. Haleluya, mugabo umunsi Imana itakuruye n'umugore Yosefu baciramuha. Haleluya, byose baciramuha, kuko Imana yari kirabitunganya neza, yari kirabikora neza. Hanyuma umunsi urizina ihamagara Yosefu. Igihe cyayo kigeze irahamagara Yosefu arengutse byose yaciye aronka. Igiti araronka byose, impuzu nziza araronka, n'umugore bacaramubwira ati uzina amakuru ngo uyu n'umukobwa wanje curongora. Nta na fiançaye bagize, kandi nta n'ibyigwa pastor bagize. Bya bindi bo nta n'ikigwa cy'amezi 3 bagiye baragira. Oya, uyo munsi nyene kuko Imana yariko irabigirante byose, yari yarabibitse irabitunganya. Hanyuma ku munsi umwe imuherako byose. Ibyo ataronse mu myaka 17 yabironse ku munsi umwe. Mwene data, ntupfire mu nzu kwa data ibyo Imana itaraguha. Umunsi urizina izobirekura ku munsi umwe, uca ubyakira. Haleluya, ahari amarira hace haba umunezero. Haleluya, ariko ugume mu rugo kwa data, kandi ntupfire mu nzu kwa papa, kuko kwa papa biruzuye. Nta na kimwe kibuze, kuko byose nkuko ujya mu byabyo imfura yiwe ati byose mwana n'iby'iwawe. Ibi byose ubona, aka gashuri natanze nikakubabaza. Kaze mukozi w'Imana. Mwese Imana ibahe umugisha kandi bahezagire. Haleluya. Bashobora kubyagira iminota mikeya. Haleluya. Baririmbye bagume hano. Haleluya. Ni bande bakira ijambo ry'Imana muri kino gitondo. Haleluya.
haleluya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Imbabare zo mu nzu y'Imana, abapfira mu nzu y'Imana, abapfira aho bakagombye gukirira. No munsi ndizera ko rino jambo mu ntango z'umwaka ari ijambo ryawe. Haleluya. Kugira ngo ikibanza wari ukwiye kuba wokiriyemo ukabohokeramo ugatera uje imbere, ntikibe ikibanza wowe upfiramo kubera utamenye so. Uyu mwana batwigishije ko uyu munsi wa kabiri ntiyamenye uburenganzira bwiwe. Yabaye umuntu ari frustre, yabaye umuntu akomerekeye mu nzu kuko atazi uburenganzira afise kwa se. Haleluya. Amen. Munyemerere dushimire umuvuga butumwa wacu no munsi. Haleluya. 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 Numva no vuga ngo uyu mwaka ntutangure ukomereza. Uwo muzigo ntuwikorere ngo tugira yandi mezi bimeze gutyo. Ariko numva umenga ni ijambo ry'ubuvugishwa rije ku buzima bwawe kugira ngo wemere Imana igusananure isubire kandi kukubaka. Impamvu yari yo yose yakubabaje mu nzu y'Imana, waguhemukiye, wowe wahaye umutahe, wowe wizigiye ugahakaza akakwiba, wowe wizigiye kuko akijijwe akakubera urengeye kuba umupagani, bikakuviramo gukomereka no kumva woja kure aho wakomerekeye muri cellule de prière yawe, aho usanzwe uri kuko hari ibintu bavuze vyawe vy'ibanga bigasohoka. Icyo cyose cabaye ntiwemere ko kiba igikoresho cyo kuzana urupfu mu kibanza c'ubuzima wewe wari ugakwiriye gukiriramo. Uno munsi uvuge ngo Mana ubababarire kuko batazi ico bakora. Singomba ko iki gikoreshwa kugira ngo kinyegeze hafi y'ubuntu bwawe, ariko ndashaka gushishikara, ndashaka kubandanya. Haleluya. Haleluya. Ndashaka dusenge twese duhagurutse ku maguru yacu. Haleluya. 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 Ni bande bumva hari ico muhemwera ariko aravugana nabo, hari ico yatubwiye kuri uno munsi. Haleluya. Haleluya. Naho woba uri mu nzu y'Imana ariko ukabura umuntu ari frustre, atigeze avuga ico ashaka, yipfuje agasuguru ntakaronke kandi papa afise vyose, ivyo bintu birakwica, bikakonona, bikakunyoha, bigatuma n'ubwiza bwawe budaseruka. Turafise uburenganzira bwo kubwira umuvyeyi wacu ico dushaka n'ico dukeneye. Ndashaka uburyo bw'umwihariko mu minota mikeya, ninaheza gusenga tuzoba duhejeje dutaha, ariko ndashaka uburyo bw'umwihariko umuntu avuga ati vy'ukuri jewe hari ibintu vyababaje ubuzima bwanje kandi twahawe uburenganzira, uze ngaho imbere tugiye gusenga. Umuntu wese avuga ati hari ibintu vyankomerekeje kandi hari ibintu vyanononye mu nzu y'Imana, hari ibintu vyambaye ko bituma numva ntariko ndavansa, ndakomeretse, ndababaye. Ndashaka uze ngaho imbere, we tugusengera uhagaze ngaho imbere. Haleluya. Uze ngaho imbere kuko numva ko iri jambo uburyo rije n'uburyo Imana irizanye, numva umenga hariho abantu Imana igomba kugirira neza. Ntutinyuze hano hantu imbere tugiye gusenga, wumva ari ijambo ryiwe, wumva yabwiwe mu buryo bumwe canke uyundi. Haleluya. Ushobora kuba utanakomeretse ariko uri na wa mwana wumva ubabajwe n'ivy'abandi. Haleluya. Gabatumire muze ngaho imbere dusenge. Haleluya. Ariko abasigaye twese tudugije ibiganza vyacu nk'ishengero. Haleluya. Ndashaka tugirira isengesho aho tubwira Imana ati Imana, sinshaka gupfira mu nzu yawe, sinshaka gutakaza, sinshaka guhomba ivyo wangeneye kumpera mu nzu yawe, sinshaka guhombera aho abandi bungukira, singomba gupfira aho abandi bakirira. Igikomere ni ikintu kibi, gikomere ni ikintu kibi, kirakonona. Nimutinye, murashobora kuza kuko ndabona muri benshi. Haleluya. Kuko iri ni ijambo ry'Imana kandi ryarungiswe ku bwawe. Haleluya. Haleluya. Muriko muraza, urashobora kubura ino ngaha anyu ukavuga uti vy'ukuri uyu no munsi wanje numva ashaka no guha ubuzima bwanje Yesu Kristo. Urashobora kuza ngaho imbere ukavuga uti najewe nari umwana yangaye ariko uyu munsi ndashaka kunywana n'Imana yanje. Uze hano hantu imbere, uze hano hantu imbere. Mwami Yesu, ndaguhaye icubahiro kuri uyu munsi mwiza muri kino gitondo.
Mana watugendereye uduhaye ijambo ryawe Mana. Ijambo ryawe Mana nta na rimwe risubira inyuma ridakoze ico ryari rigombye gukora. Nkuko imvura idasubira inyuma idakoze ico yagomba gukora, niko n'ijambo ryawe ridasubira inyuma ridakoze ico ryaje gukora. Mana nimba imvura izana impinduka, ijambo ryawe rirarushirije kuba rishobora kuzana impinduka mu buzima bwacu. Muri kino gitondo Mana yo mwijuru, kuri uyu munsi wacu wa gatatu wo gukorana, umunsi wa Mungu Mana, muri uyu mwaka wacu w'2023, ndakweretse ubuzima bw'abantu bari hano hantu. Hariho abantu bakomeretse Mana, hariho abantu Mana bafise ibyabababaje, hariho abantu Mana bafise uguhemukirwa, hariho abantu Mana yo mwijuru batoye ico batari bakwiye gutora, bituma aho bari bibaza ko baronkera umugisha canke abo bari biteze ko bababera umugisha bababereye ibitsitaza n'ibindi. Hariho abana Mana yo mwijuru bababariye mu rugendo rwo kugukurikira kubera ivyaba bakorekeye ko, ivyabavuzwe ko n'ibindi bintu byose. Muri kino gitondo Mana ndagushimiye kubw'ijambo ryawe, kuko rifise ubukuba, rirakarishe, ririnjira rigatandukanya inyama n'umusokoro, rishika ibwina mu mutima rigahindura ubuzima bwacu. Ndasenze Mana no musi muri kino gitondo, ndakwereka ishengero Mana, ndakwereka abantu bari hano hantu Mana. Turagomba kuba Mana yo mwijuru abana baguwe neza mu nzu yawe Mana. Biragahera kubura ivyo tuburira mu nzu yawe Mana, biragahera kugira ivyo twipfuza kandi tubifitiye uburenganzira, ariko tukabaho mu kwipfuza nk'umwana mukuru ukatatahuye uburenganzira bwiwe afise kwa se, akaba mu kibanza c'agahinda, akaba mu kibanza co kwipfuza, akaba mu kibanza c'amero, igihe Imana yamushize mu kibanza c'umugisha kubera amaso yiwe atugurutse ngo amenye uburenganzira bwiwe. Mana, biragahera yuko tubabazwa n'umugisha w'abandi, ivyo bariko barashika ko tutarashikako bikatubabaza, kuko twibagira yuko ibisigaye byose ari byacu kandi natwege hari ibyacu byabikiwe. Mana, esprit ya competition Mana, umutima wihayanwa Mana, umutima wo kwigereranya n'abandi, amakomplexe ava Mana kubera umuntu abona ivyuma aronse undi akabibura Mana. Ivyo byose Mana biza bigatuma abantu batundura kandi bari mu bwiza bwawe, mu gishingo cyo kukubona wewe muvyeyi w'umutunzi adasanzwe, bakatangura kubona ivyo babuze nibibuze mu buzima bwabo. Uno munsi muri kino gitondo ndasengeye ishengero ryawe, ndasengeye Mana ku buryo bw'umwihariko aba bagaragaje Mana n'ikimenyetso c'amaguru yabo Mana yo mwijuru, bakaza guhagarara ngaho imbere kuko bumvira ijambo Mana hari ico ryakoze ku buzima bwabo. Ndavuze ngo Mana muri kino gitondo Mana yo mwijuru, sananura ubuzima bwabo, sananura ubuzima bwabo, bohora ubuzima bwabo, kiza ubuzima bwabo Mana. Suka Mana umutima w'imbabazi mu mitima yabo Mana, babohore Mana inkurikizi z'ivyababayeko n'ivyabakoretseko Mana, ahantu bahemukiwe n'abatari bakwiye kubahemukira, ahantu bahemukiwe n'abo bari bakwiye kuba babona nk'icitegererezo. Muri kino gitondo ndasengeye ishengero ryawe, ndasengeye abahungu n'abakobwa bawe ngo ubavure Mana, ubakize Mana, ubabohore mu izina rya Yesu Kristo. Muri kino gitondo ndavuze ngo habeho gukira, muri kino gitondo ndavuze ngo habeho gukira. Imana igukuremo uwo mururazi, Imana igukuremo ako gahinda, Imana igukuremo uko kwicurikira, Imana igukure kuko kwihebura, Imana igukure kuwo mubabaro udahora ushobora kuvuga, ariko kandi wariye amagufa yawe ukayakuzingamika ukaba utaguwe neza. Ndavuze ngo Imana iguhe gutanga imbabazi muri kino gitondo, Imana iguhe kurekurira uwakugiriye nabi, Imana iguhe kurekurira uwakubabaje kandi asangwa wumva wanatsitajwe n'Imana, kuko hariho n'abantu bumva imenga Imana yarabahemukiye akavuga ngo Mana narakwizigiye naragukoreye none raba ivyanje ingene bimeze. Ndaje kukuremesha ndakubwira ngo Satani ntaguteranye n'Imana yawe. Imana yawe no mwisigirwa, mu gihe gikwiye nawe izokugirira neza, nawe izokwishura. Ariko Satani ntaguteranye n'Imana, ariko hanga amaso yawe kuri iyo Mana, uvuge ngo Mana wowe uri umwisigirwa, ndazi kuzongirira neza. Mu gihe gikwiye ndahagaritse kugira urwango kuri wewe, ariko kuri uyu munsi muri kino gitondo Mana ndakwegereye, kuko atahandi mfise noja, ni wowe soko ry'ubugingo ku buzima bwanje. Haleluya, haleluya. Suramenye Imana ivuga Mwami Yesu, muri kino gitondo ndarekuye ikintu cose cababaje umutima wanje. Muri kino gitondo sinshaka kuba mu kamenyero
kicurico ku buryo ntamenya n'uburenganzira bwanje. Ndi umwana mu nzu yawe, ndafise uburenganzira. Ibyawe byose ni ibyanje. Ndagushimiye kunyitwararitse, ndagushimiye kutanyirengagije, ndagushimiye yuko mu byo nkeneye ari wowe uhora unyishura kandi ushobora kumara ubukene bwose. Sinarinzi yuko nanje nogira umunsi mukuru, ariko kuri uyu munsi ndumvise yuko byose ari ibyanje. Ndagushimiye Mana kumpaye ijambo kandi kunkijije mu izina rya Yesu Kristo. Abantu b'Imana bavuge ngo amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ndashaka mwese muhagurukitse tugiye guhimbaza Imana mu ndirimbo imwe canke zibiri mbere yuko duherekeza abashitsi bacu. Mutekanye mu ntebe zanyu, munyemerere dushimira Imana kubwira ijambo yatuzaniye muri kino gitondo mu buryo bwa surprise, mu buryo butateguwe. Haleluya. Ariko Imana ikaba yatuzaniye ijambo. Ndashaka tuyishimire muri iyi ndirimbo. Haleluya. Imana ibahezagire kandi bahe kugira indwi nziza, kandi Imana ibarabe byiza mu bikorwa byanyu muri ino ndwi. Amen. Baraka, baraka, baraka zako hazihesabiki. Wema, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba ninakushukuru. Oh, baraka zako hazihesabiki. Wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba ninakushukuru. Niseme nini, siwezi kueleza. Baba ninakushukuru. Nikulipe nini, siwezi nini, kwa yote umetenda. Baba ninakushukuru. Niseme nini Baba, siwezi kueleza.